Çocuğunuzda gece horlaması varsa ne yapmalısınız? Gece horlaması çocuğun bir genizeti olduğunu ya da bademciklerinin büyük olduğunu, bir kulak burun boğaz problemi olduğunun genel olarak göstergesidir. Bu horlamaya, daha doğrusu ağızdan nefes almaya özellikle erken yaşlarda müdahale edilmelidir. Eğer müdahale edilmezse üst damak bölgesinde daralmalar görülür. Bu daralmaya bağlı olarak alt çenemiz geride kalabilir, daha aşağı doğru dönük olabilir. Dilimiz daha aşağıda ve ileriye doğru pozisyon alacağından yüzümüzün gelişmesi, yani daha doğrusu çocuğumuzun yüz güzelliğine kadar büyük bir etki gösterebilir. Bu nedenle çocuğun daha etkili uyuması, daha doğru büyümesi için horlama gibi bir durumu varsa önce bir kulak burun boğaz uzmanına, daha sonra da bir ortodonti uzmanına göstermelisiniz.